Ndimanja wili tikulandeni so program ina ya Timvetse kuchoka kuno kwa MBC. Program ina ndi timakhala upatsirani pano pa TV komanso timakhazo tikuiulutsa ndetu pa MBC Radio 1 monga manthawi zonse timakhala ndi mamulumuzana amene timakhala kuti tikambirane nkhani zimene zifa mdziko muno tsiku ndi tsiku, every second, every minute, every hour, pamakhazo ambiri zomwe zochitika zimenezo kumafunika kuti Malawi tizimvetsetse bwinobwino. Nde mamulumuzananso tinawo muno amene akonzeka kuti ayi nkhani zomwe tabweretsa tsiku la lero tizimvetsetse ndi bambo Kasakula makamaka chakumanzere ku kwangaku ndimanja wili ndilandeni program ya Timvetse tsiku la lero. Thokoza kwambiri Timothy. Mukuona kuti ayi nyonga zilipo. Nyonga zilipo zampapo kwambiri. Tasangawili bana. Chikuziko kwambiri. Tiso ndi bambo Mvula mumuzana katakwe pankhani zili zosokhuza ndi ndali social timakali modzi tikwanenso ndi manja wili program ya Timvetse. Timothy Katete. Chabwino. Mulumuzana oto. Apa ndilira chimwenanga Mr. Mpeka Samba nanunso thanziro khaloka Kwamba chaona udalitsa. Chabwino. Ndakulanda ndiso manja awiri zikawo. Chabwino nkhani yoyambirira ndi nkhani yomwe tuntsukula dziko lino wangofika dzodzole anali ku Tanzania. Yes. Trip yaifupi kwambiri koma khanga zomwe zachitika kumeneko zochititsa mantha. Akuti kasainana ndithu chipakeji chachikulu $300 million nkhani yake nkhani ya magetsi ndi anthu mafunsa magetsi tisakutima do we still need more pa nkhani imeneyi ya magetsi kuti pakantsogolo dziko kakhanda atsogoleranso amuno mu Africa nkhani yake ya magetsi tiyambe ndi kumeneko Mr. Kasakula. To answer your question, we can fuso lano. Yes, magetsi sautimatimadi koma tifunika ambiri chabwino. Chifukwa chitonera kuti number 1 basically chiwerengero chimakula chanthu. So actually that's why we got it right. I mean we got it wrong. Asana bwera president. Kuti zimamachitu zonse zimaziona mdziko muno zamagetsi. Alamanga kamuzo. Zonse zimuona kulaga kuli kapichira ka kuli chani ka kuli ovwe ka tezani adamanga kamuzo. Atsogola amene amabwera atachoka kamuzo. 26 years. Sama even maintenance imavuta magetsi azima 40 nyani anakwera nthapo zachibwana zokha panopa magetsi afika pano kuti panafika pano kuti basi zikukanika pakamaka ngati magenerator. Yes makatenga magenerator umadzatipanga umadzatibera amajekulali kuba umadzatibera ngati bibi ukatenga magenerator ongofuna zatibere umadzatibera mafuta mapasani ife chani madiruwo zonjezapo zambirimbiri chipwirikiti chisawawa zachibwana. A president awatabwera alanena kuti inanofuna kuti anthu access ya magetsi tuonjezere. Number 1 anapanga maintenance pa machines. Number 2 aufufuza kuti tipange bwanji kuli ma project kuli kamwamba kuli chani cholinga chonena kuti magetsi akhala ambiri. Iwo adazipasa target kuti benaza chiko mu lamulo wawo tizakhala kuti pano tili magetsi 1000 megawatts. Panopa it's about 400, 300, 400, 500. There was a point analipa 300. Iwo atabwera achifanya mameme tena samera pangawo akweza pakanofika 4 5. Kulisoma solar companies amene anonso abwera afuna ziponya nawo ma grid ena dibate ni chani ena mwakuti ena 20 ena 50 ndavaso even press corporation. Now so ifuna ilogerere generating magetsi cholinga chona kuti tikhale ni power ya mphamvu. Why? Because apart from kuti ife tikuchuluka komanso access a president afuna kuti tionjezere kuliso mafactory. China chimene mafactory akamabwera amaganiza kuti kumene kuti tikakaika factory yathu tikakhala ni magetsi okwana. For example palo tukamba kuti kuli game changer ukasiya kwa president router zileza tikukamba koma kuti router amene akamutulutse company imene kuti kamutulutse router amene ucha Africa magetsi ove chimodzimo mena amabwera not uve kaerekera mena amabwera alilobwera nzima generator zawo funi magetsi libe. So magetsi ndofunika komano let's give credit where it is due. This president has done well. Mene amabwera access inalika 10 ga 9 ga 8 pano access 25%. Marebuja msamu amaja msamu mkegetse haya magetsi afika bad boss inayo bambo anga anamwalira 2000 mayanga anamwalira 1993. I don't think menama kamoyo they ever thought
kuti in their village, which is my village, where I have my little house, kuzakhala magesi. Aliko. And you're talking of a place that is 50 kilometers away from Kasungu Boma. Very far. Magesi kama unataka kwa Kasungu, kabla kabla uno. Si magesi usiweke magesi akozobwera mudzi mwathu. As I speak, transform ipo kompanga. Mazo zizira mama. Yes, mazo zino nikapita kumudzi mazo zino mama. Fridge basi utenga kugula kupita nayo. Umakama mazozi ukugula kanyama ikako. This is right in the village. I'm an example. My parents never thought kuti mudzi mwa muzakhala magesi. Today muli magesi. Fajaja where? Male. So, in conclusion, Malawi, this president is getting it right as far as energy is concerned. Zikuyenda zinthu. Dziko lino mavuto alipo ambirimbiri. Koma nimabwereza kuti mavuto akamabwera sitting president amene amangokhala kuti basi umana mabodza kapena matani kapena umati nena ndikamadandaula hayi fete ninjala hayi niyo mziyaziwala kapena mafuta afuta hayi niyo bwanji pire pasero ngati niyo gamorosika kupondani baimimba ngati mukafa sapa ngachipongwe na Malawi akhala mavuto Malawi kamadandaula chimene amachita iye nkunena kuti my team tikhale basi tatizeni tipange bwanji tipange innovate kupezeka ma solutions. And I think Kenya markets, it's one of the solutions imene atabwera aisolva. Magesa mangosi makapena kuejempo machine anachoka basi akakonza one week magesi tinawo mpweche. Mwina ndimire bomba. Otherwise to me ukambaza utulendo Tanzania wa president wapindu because ndalama World Bank akuberetsa they want access yonjezeke. In fact the president is saying afuna kuti wopene mmene azachoka upresident 2030 not this year 2030 afuna anatenga magesi ba 10% pano ali 25% access ya Malawi afuna kama zachoka 75% ya Malawi akulandira magesi. And you know why magesi ndofunika because chilengedwe chilengedwe mali kuno tunaononga and it's because access for electricity simple. Those that have access to electricity, sapikira kuni, sapikira magari. It's cheaper, it's clean, but because they have no access, people ndiapa antwata sapik. That's why I'm already saying Lilongo Blanda magara ukaoka. It's because people have no access. They're trying to find energy. They're trying to survive. So the president, the fact that he's paying attention to these issues of energy, tatogoze and tayamikire, and we should be happy as Malawians. Yes, mavuto tinawo ambirimbiri. We have a president that is confronting those problems head on. South Banga Chipongo umati tuwana ati umati nyoza kapena umati nyamgalitsa kuti inu mukadezwala mukabembera fori kuti njala. No, he's declaring njala dziko lino anthu kumati thandiza anthu kumagawa kumachigacha kuti suti chikukwana chifukwa chakuti chokupatsa nchoti wali maweka zosiyana. But they are confronting the problems. Whether it's the issue of fuel, they are confronting the problem. They are saying, we have done this, and how you say, government. That's That's the kind of person that we want to State House. Chabwino kuda kumema nkhola muja kuti ine muzi kwathu inesa was tempted kuti inesa kwa beni chauya amafoni ti machaja magetsi. Babe zoti so kucheyo kwathu kwa beni chauya ine kucheyo komwe kwa chauya kwathu kwa beni ine muzi mwaka sakula agale kutsoka sa muzi wose ukafika pana bali kukaranga kwaka mboni kwantundwala kwakawamba akuti koseko kuli magetsi kwamalepera kuli magetsi babe zoti ya ndikapita kumudzi komana kuti phone sina charge mabodza chabwino ndipita kwa Mr. Mvula president anali kumeneko African Energy Summit ku Dar es Salaam komwe ndithwana kapanga nawo then nafunsa Mr. Kasakula kuti magetsi amene akukhalira musakuti matima tifuna be magetsi ambiri kapena mwina nkhani ja ndi ATM ija kapena mwina zigwizana ndi nkhani za ATM zija Mr. Mvula ndikukhulupirira ineyo ndiyamba mbali ina yanga ndiyona kuti ndiyambe direct kuyanga force magetsi ufuna ambiri chikwana zinthu zambiri mmene sizikuchitika chiloti magesi tinawo chepa ndikoza kungambira kuti magesi amene tinawo pano ambiri ndamene mwina anayamba kupezedwa nthawi ya Kamuzu pakhala kuonjezera pang'ono nthawi yayamba ya Mluzo anafuna inaugurated US band not enawo choncho koma kunena liu need ya magesi ndochepa chifukwa kuti ife miyala meti nayo patakapa kandi bauxite kumanje kandi miyala yanji imene ifunika yonse kuti tikhale tikumbe tipange process tikufuna magesi ambiri mafactory ambiri amene tikufuna
ena agro processing kaena omba salu kama factory osiyana kuti anthu abwere kuno ma investors ambiri kuna malepera choti tilibe magesi ati 550 megawatts ndiyo chepa kufuna ambiri tukapaka pano kaerekera sitinathe kuti akumbidwe bwinobwino because we don't have magesi apart from other logistics omwe tunena pa madera osiyana kunzimba kunobe ya mind ukanyika nauso akulepera kumba magesi kulibe so mwambiri mulibe so ATM strategy yakuti ikwire ntchito ifuna magesi okwanira kandi agriculture education yofuna kuti tikhanize mapampu apart from makanals tena mwakani mapampu akulu amene azindira magesi kupopa mazi kuchoka kumechijato ukaponya kumene tikupanga irrigation zifune kuti tilime motilira wamphamvu magesi afunika kuti tizinyamula mazi at lower level kumene kuli misinje kumene kuli lake kuiponya kumene tingakalime zinthuzo tikanena zina ndi zina zofunikira kandi zomwe za mizimbe kugaya mizimbe mwiniti magesi ambiri okwanira kuti ziyende bwino kuti zitithandize so magesi ndofunika kwambiri so kuti tipange promote ATM strategy magesi ndi component yofunika ndithu kwambiri andi magesi okuti abwere zisowadi kuti anzatu atithandize tukasiya khala ukhawo from masaiti amene anapezeka kalekale kumalawi kuno ndawaka musuka kuzafika pano kumazifuna kuti tipangeso tine misinje imene imayenda perennial rivers kumene tingapange piki magesi oti mina tikhale nawo so magesi ndofunika for development magesi ndofunika muntchito zambiri zimene zingakhalepo yakhala ili topic wazaka 25 zimene zadusazi sidinayilabadire kwenikweni yayi sidinathe kuyilabadira kwenikweni but we have forgotten kuti imatibweza mbuyo these are enablers mphamvu magesi ndi enabler ya development kuti ikhalepo mmene timafunira infrastructure misewu yabwino zindoti zipange enable kupanga linki kumene anthu amalima zinthu kuti zipite kutawuni ukuchoka kumene zipita kuna ndikwini internet izikhala reliable ifunanso magesi akhale mazinthu zambirimbiri so magesi ndi chinthu chimene chili chofunika kwambiri mu chitukuko chathu chofunika ndithu and mwina tinene pa period yachakwera pa kukakhala stability ya magesi flow yes kumakhala tikanene kuti pa forts au the normal system iliyonse imene anthu mapanga operate manga wera zinthapo zimakhala zokutirapo so I think program yanapitira ndi yabwino kwambiri chifukwa ikupanga connect kuti atsogoleri amaiko akulu ku Southern Africa akhale pamodzi and amene akhala mobilized ndi World Bank na African Development Bank kuti akuzindikira kuti chitukuko chofuna atsogoleri apange buy-in akhale pomwepo poona kuti zikhale bwanji so I think ulendo unali wabwino ati ngwabwino it was short but I think very fruitful at very short kuma very fruitful bite kwa Mr. Mpekasambo mamumuzana awiri afotokozapo kuti as a country tikufuna be magetsi ambiri ndi tamvaso kuti paja kuti ngakhale kwayerekera alotasa akambiraso ntchito za mining mwina kungayambira pamene popo inube meeting imene inali kufunikira bwanji Tanzania choyambira chakuti George ndi Amvula akamba kwambiri za kufunika kwa magetsi koma pofuna akafosolana kuti Malawi amvetsetse kuchokera 1964 kufika lero kufika 1994 ingoti kufika 2020 1994 to 2020 dziko linolo anthu 11 pa 100 ali wonse ndamene anali magetsi pano 100 ali wonse number yochepa anthu 11 okha ndamene anali magetsi kutanthauza kuti anthu amene amakwanitsa kupeza magetsi kufika mchaka cha 2020 anali 11%. Dziko lonse lino la Malawi lino mose muja amatiuza kuti ndisandutsa dziko lino kha Singapore mphamvu ya magetsi anthu amene amapeza mphamvu ya magetsi ku Malawi anali 11%.
zinthu izizi ndi zimene amalawi ambiri satenga nthawi kumaziganizira ndipo kuti zimagwirizana bwanji ndi zimene iwo amapanga demand ngati ma services kaya mukakamba za health kuchipatala ma services amene mukafuna kuchipatala amagwirizana bwanji ndi magetsi kaya mukakamba forex yokuti ibwere zikugwirizana bwanji ndi magetsi kaya mukamba za mafactory kumene mafactory okaya ndi zintchito zimene achinyamata akuzifuna zikugwirizana bwanji ndi magetsi kandi internet imene timadandaula kuti tukani kutumiza zinthu internet ili low chani kaya ili slow zikugwirizana bwanji ndi magetsi amalawi ambiri satha kudzifunsa zimenezozo pa Chingerezi tikhoza kuti appreciating the connectivity how do the dots connect kudzafika pakuti munthu aliyense ngati nzika kupanga appreciate kuti yes koma tikamanena kuti munafunsafunsa kuti kodi mesa magetsi sakuzima tikufuna so uchulukanso ndiyankha ngati mayanankhirawo eya magetsi ndofunika ndipo ndochuluka koma ndisanakufotokozere ndimafuna ndipemphe kuti ngati ngotheka taombere m'manja president chifukwa ichi chakuti ngakhale kunjako a World Bank anena kuti Malawi ndi chitsanzo chabwino amawankhula zimene nda a World Bank amidst COVID, amidst cholera, amidst cyclones, amidst what? But Chakwera has managed. Dr. Chakwera akwanitsa kupanga double number ya anthu amene Malawi muno amapeza magetsi mu zaka 4. amawankhula zimenezo ku Tanzania chitsanzo chake nchakuti mmene apita munthalika amachoka pampano ina 11%. Lerolo tili pa 26.8%. 26.8%. Malawi amene akupeza magetsi in 4 years. So that Malawi 26 per 100. Malawi 26 per 100 was ali ndi magetsi lerolo. Kuchoka pa 11% in 4 years. 4 years. That's not a mean achievement. No. Amene amayankhula zimenezo amadziwa. Si kuno amayankhula a World Bank a simple a struggling economy ngati mmene yakhalira ndikukumanaso ndi zokhoma zambiri ngati economy ya dziko lathu lino. Mtsogoleri kwa dzikolo ndikukwanitsa kuongezera magetsi kulumikiza magetsi kwa anthu nkudabula ndi mmene analili ndi mmene zakhala zikuvutira zaka zitatu zapita zomweyo magetsi cholera ma cyclones chani ma covid just ma shutdown economy osayenda koma Dr. Chakwera akwanitsa kupanga double imene anasiya Professor Peter Mutharika Limbo 26.8%. Mose muja amatitsira tiye gasi limapita ku mademo muja mdziko muno anthu amene ali ndi magetsi 11% okha. Mose amati tukwana muja nthawi imene jamati tikagula mabelo nthawi yomwe nthawi imene chani. Mose muja amapandala mamuja magetsi mdziko muno. Mmene kunali Greco muja amakatenga ma generator muja. Anthu amene amapanga Malawi amene amapanga case magetsi 11% only. Lerolo within 4 years tukamba kuti 26.8%. Dr. Chakwera akwanitsa zimenezo. Ineyo ayinisimuomba kumanendo. It's not a mean achievement. Number 1. Number 2. Phindu lalikulu kwambiri limene libwere ndi izi kuonjeza zimana kamba George na Mvula ndizakuti ndiyambira kumusubira kuntunda. Chinthu china kufunika kwambiri kwa magetsi ndi George anafotokoza kuti zimapanga avoid deforestation. Mwanipetsetse koma kuchoka pa nkhuni pajama kamba paja sikuti deforestation yokha. Zibweretsanso clean cooking methods. Ma hot plate nyumba makana. Mukamba za ma hot plate ndi town. Gakaiso kumudzi koma kumudzi muganizire amayi athu agogo athu mmene mmakhalira kitchen muja. Akuti azimayi 300,000 ndi ana muno mu Africa amamwalira related munasofika kisimenge ndikukwera related to unclean cooking methods azimayi apa mu Africa. Fumes utsuja. Number 1. Number 2 imene ndiya kumusi. Number 3. Number 2 ndalama zimene a president akasainira ku Dar es Salaam zithandiza kuti maskulu ambiri pa Chingereza amati my education facilities maskulu ambiri akhale connected ku magetsi including akumudzi
ndayamba za umoyo wa amayi ndi ana kachiwiri tikubwera nokuza maphunziro kuma midziku anthu ambiri masukulu ambiri alibe magetsi ana mawerengera makoloboyi yes mchaka cha 2020 ngati si 2018 kunatuluka survey yonena kuti inatutsamalizatsa kuti mwana 100 aliwonse amene amapita ku secondary school ka amene amapita ku university kuchoka secondary school 80% amachoka school za mtauni kapena za private 20% yokha imachokera ku maskulu akumidzi koma mukayang'ana demographic layout ya dziko linolo 80% anthu ochuluka kwambiri 80 pa 100 aliwonse amakhala kumudzi kumene kuchokera 20% kucha ndi mukayang'ana chifukwa chake nchiyani ana aja samakhala ndi mafacilities olongosoka ofanana ndi anzawo antawuni monga magetsi malabotale ndi zina ndi zina muonepesaka zimene zijazo kuti anthu amene aja wakumudzi aja kujamba kuchira kujamba kuchani kuti kwa beni chauya bwana kasakula mali kuchani kuti kasakula village muonepesaka mmene adzikhonzera ana kwa kasakula village kwa beni chauya kaya nkwalolo madera amene ali madera m'midzi nkhani imene iyi ikatheka tikamamaliza 70% tikuine nayi 75% imene kwambidwayi in 2030 mmene adzakhozera ana zakhala zosiyana chifukwa chani akhala ndi nthawi yotha kubwerenga nkumaona chimene ndikubwerenga chinthu chakuti chakuti mwandipesaka nkhani ya magetsi ndi maphunziro cha number 1 ndi kulumikiza ma health facilities magetsi amene watikawonjezera tilumikizenso tiwatenge kuti mpaka na akafika kuma health facilities ndilibe ma statistics ana amene amamwalira chifukwa cha mavuto auchembere koma ndikudziwa kuti ndambiri zovuta zimene makolo athu amakumana nazo azimayi athu amakumana nazo mzipatala zakumidzi ndi zinthu zoopsa kwambiri zipatala zakumidzi zikhale connected ku magetsi tikamakafika 2030 70% ya zipatala zakumidzi za mdziko muno zikhale zili magetsi kubweretsa mtendere ndi mpumulo kwa amayi a mdziko muno amayi oyembekezera mzimayi ndi amene amabweretsa moyo wa munthu aliyense pa dziko lapansi pano muonepesesa kani so muona kuti ndalama zimene amakasaina president ku Tanzania zikulumikizana ndi zinthu zambirimbiri mandipetsere kwa beni chauya mukamba kucha by extension kwa beni chauya mukamba kucha mukapeza kuti wina wakakumeta nyamata kometa kuti makachajitsa mafoni pometa akumeta akuchaja mafoni mwina pambali pa mchemwali wake muzolowa kalumwaka uzipanga saluni mukunimvetsa anthu akafuna mawindo sapita sokuntchewu ukagula yayi sapita sokukasungu kuboma ukagula yayi sachoka kubembeka ukafika sokudedza ukagula yayi konkuja wina wake walusa amene adapanga wodi awotcherera mawindo aja generating revenue komanso infrastructure development on the local level midzi munyamukhala nyumba zabwino gayo zamakezi zimene ziziti kukamba zochepa chabe koma amene akutimvera ayamba nokumapanga no connect kuti ndiye kuti kuno chakuli chachibwera ndiye kuti kuno tikamafika 2030 chakuti chachibwera ndiye kuti kuno tizakhala ndi zigayo za magetsi kuno sitiziphikira sonkhuni mwandipesesa aliyense panopa ayamba nokumalumikiza kuti ngati akamati 70% ndiye kuti zakhala ndi anthu 70 pa 100 aliwonse mdziko muno adzakhale ndi magetsi ndi anthu aja alimbikitsika ndi zimene zidachitika ndalama zisanabwere zimene wapanga pazokha zichanipanira kuti udziyambakaye ndiwe okuthandizawo azirani azibwera mbuyo they get encouraged ndi zimene wewe kukwanitsa pawekha ndawo bank akhutitsidwa kuti apresident achakwera zoma kupangazi Malawi yakwanitsa izizi no this guy needs a push this country needs a push and ali ndi confidence kuti ulada mpatsa $300 million uyu ndalama zisakanye sizikathera ndalama zisakagawana ayi zisakagawana kanu chamachitira cho mandipesaka ndiye pomalizira penipeni ndimafuna ndifotokoze kuti palibe chimene chimabwera pachokha palibe chimene chimabwera chapachokha anthu ena mwina akhoza mati ayi mukuyankhula choncho bwanji koma izizi ndi zimene zimabwera chifukwa cha mdziko mukakhala kuti muli ndi mtsogoleri amene anthu akumukhulupirira nkumudaliranso ineyo sindafuna balizani izitakamba basi zimachitika mdziko
ngati muli ndi mtsogoleri osati bwana pali kusiyana pakati pa bwana ndi mtsogoleri pakati pa boss ndi leader pali kusiyana kusiyana kwake napo leader when you have a leader mukakhala ndi mtsogoleri amayang'ana ma solutions amayang'ana mayankho amene anthu amene akutsogolera aja akukumana nawo mukakhala ndi bwana otsogolera dziko kuti akhala bwana amayang'ana zimene iyeyo ndi abale ake kapena ndi anthu amene amagwirizana nawo akuzifuna at the expense of enawo kutanthauza kuti ena onse amasanduka capital ya zimene iwowa akufuna pamene mtsogoleri amasandutsa anthu onse amdziko kukhala capital ya chuma cha dziko awa boss amasandutsa ndi chifukwa chake pa kampani paliponse mudzaona kuti chilichonse chimene chimachitika nchofuna kuti eni ake a kampani aja akhale ndi profit ndi chifukwa chake amakhala boss abwanawo because chilichonse chimene akupanga chimakhala choti kampani ipeze profit ndiye zimene tinali nazo zija awa akuyang'ana mayankho amavuto amene Malawi akukumana nawo mwina anthu akhoza anena kumatsutsa chifukwa choti ndi mtsogoleri akukayang'ana kuti kodi amayi amdziko munomo kuti asiye kumwalira kamba ka mautsi amene amaphikira ndipange bwanji $300 million wakaitenga ku Tanzania ku World Bank DDB mdziko munomo kuti magetsi asiye kuvuta nditani ndikonzenso kapichira kupeza mayankho amavuto a Malawi kuti njala ithe mdziko muno kodi titani tiye tiongezere anifu alowe nawo kuthandize kuthetsa vuto la njala mdziko muno kumeneko ndiye kupeza mayankho amavuto amene anthu amene akutsogolera akukumana nawo chabwino pamenewo ngakhale anthu amaphedwa analibe nazo ntchito amati tikagula maberu chifukwa chani zinalibe phindu kwa iwo wayi ngakhale msewu wa M1 unali wothyoka miyanda nkumamwalira awa samapita kwawo akasagula ukasungu chifukwa chakuonongeka kwa msewu anthu akumpoto amalandira fetereza ndi mankhwala nthawi yochedwa chifukwa chakuonongeka kwa msewu M1 imene ndi backbone ya dziko linolo msewu uliwonse mdziko muno umalumikizana ndi M1 koma samafuna kukonza zimenezo chifukwa sizimawapindulira ayi ndi chifukwa chake adakonza msewu opita kwawo kwa maya kwawo kubalaka za M1 kuzisiya chabwino akupanga zinthu zofuna kupindulira iwowo ndi chifukwa chake amatha kumaoda simenti wandalama za nkhaninkhani kolowera nayo osaoneka zopindulira iwowo ndi chifukwa chake amakatenga majenereta kunja kuti adzapeze njira yopitirizabe kuuba ndalama za Malawi chifukwa chani iwowo aja anali bwana koma awa lero tili ndi mtsogoleri kumeneko ndiko kusiyana kwa mtsogoleri ndi bwana akamatsogolera dziko chabwino inu tikupumitseni pang'ono Mr. Mpika Sambo tibwerere kwa Mr. Kasakula pamene tikuyimaliza nkhani imene ya tsiku la dziko lino kupita ku Tanzania pakhanawo pa msonkhano wakulu kwambiri afotokoza Mpika Sambo kuti kumene kuti a president atibweretsera 300 million from World Bank ndi kuti African Development Bank kuti atakulitsidwa nzo mapangazi here's 300 million ipite ku Malawi nkhani yake amagetsi tingati sizinadabwitse kwambiri tikuti aja amene amati a president kamachuka amayankhula kwakuti zi kanthu kena kamene ine ngonjezere pa zimene wanena Kevin ndikakuti so zikuchitikazi akamba za utsogoleri so zikuchitikazi zikuchitika chifukwa cha foreign policy relationship ya dziko dziko likakhala dziko silimakhala lokha sili pa island tili maiko anzathu ndipo tifosauka timafuna beithandizo ya maiko anzathu olemera amene amatopereka ithandizo mabungwe ngati World Bank IMF African Development Bank ndi ena ambiri mabungwe amene dziko lidakoza kuti athandize chitukuko kuti tipeze nawo zinthu kumeneko timafunika vibrant foreign policy ukhala bwino ndi wanthu number 1 ukhala bwino ndi wanthu komanso ukakhala bwino anthu umakakumana nawo chifukwa munthu maso ndi maso munthu umuimbire phone munthu
ungolemba kalata munthu ungotuma munthu wina olokutumiza message utumiza message zosiyana kupita wekha tsogoleri ukomanda nzako amene ufuna kupasa chithandizo ukakhala kuti wapita wekha amachita manyazi MPC for example timatenga ndalama kuboma nikhozo mango lemba kalata mu office umasaina matumiza kulongo office akapereke ku treasury treasury yango ine ngo iponya uko MPC afuna kugula kamera afuna kugula chani tango yeka ndiko inu izi tipangeza yawo koma nikapita ngokoma nawo anduna ngokoma nawo at secretary treasury a professor Bechan Chereni ngokoma nawo a budget director my Loisi timati Chisungu akachita manyazi ngaro ndobwera DG ndiro blanta 40 alibe kamera anipatsa ndikuli vuto kumene ndiro kuli vuto ndikakambodwa ndaulo kwada basi akwakuza ndivuta chimodzi was a president zomati president mujamachitira muthalika apita muthalika umakhalira ogona ku state house osamaendera anzawo alindiza ka 75 tabeja alindiza ka 75 osamaendera anzawo umangopita ulendo umodzi pachaka ku UN ku US fama funa apite ku US akaendera anzawo ayi size makhabi nosebenzisa chayi ulendo uwo tinda president amene amayenda ndipo zimene muona musonenga kuti zangobera I'm happy kuti mubangamira sizangobera zimene musangolola energy ati pasa 300 million no zabwera because tini president amene amayenda amene amadziwana amene one of the speakers kumene kuja ku Tanzania nimaona Professor Desina president wa World Bank mena president anapita kuunga kwa America anakoma neso president America mpachi zawo anapanga conference ya investors conference a president kwa America amina janabwera usapanga he was the guest of honor usapanga address investors conference I'm not surprised kuti zikuchitika za magetsi alikonko akubanda president ndikunena kuti tini president amene sango singotsekera ku state house ngati uli kapena ni galo kapena chani basi tsekerani musamayende no we have a vibrant president in our samaenda. That's why some of these things is machitika conference imene akana kumiza konduna olumina deputy minister olumina soma PS pilane kaoneni sama tendera ku silver forex ada kuenda enda kumakanga forex kuba pindura kenchani it's an investment if we are saying our president kwera ndege pilane Tanzania mukatenge $300 million data onunga kaya whatever money we spend on him when you look at the return since the bank justifies when I mean the little money that we have spent our president akagoni kuhorero abwere kwatenga anthu athandiza ndio tabakarikafa that's the issue komasana kwera sonde geso yakutonso kumala yes ngani ndiyakuti we have a vibrant president we have a president that is in tune with what is happening today so and amena kuti age yamthalika is not a regular issue ndosafunika ifuna kuti malamulo amavomera kuti aliyesa utakaniza kande lukozo it's not a question of malamulo it's a question of suitability and mukapanga interview afuna DG or MPC amapanga apply tinakapanga ma interviews tali bantu 10 ofuna do DG they said George is the one that is suitable and although they qualified and they are Malawians they didn't take them. It's the same thing with Sango Joe president. Yes, Professor Mtalika qualifies to run for the president. But is he the right person? Is he fit? Is he going to give us the benefits that we want from a president? The answer is no. Those that want him, angofuna kuti akajenai abawinire akajenai. Malawi should not be used. You see what he's doing. Let's not sidetrack. Let's not change things most of the year. Zilibweteketsa mavuto alipo ku Malawi just like any other country in the world. Mavuto alipo chuma, fuel, chani, fertilizer, chani, energy. But despite all this mavuto, we have a president who doesn't bury his head in the sand like an ostrich. No. Sali ngatiwa kuti kwatenda kunyanja kunyanja basi umafuna mutu mucha iyo makurende kule no ku America wana sakuja school no he confronts the problems and he gives solutions. Yes, Kevin has explained clearly the solutions that is giving OAIPC kukwana iwe wanifi kama ndio tamanga watamanga ndiyese in the whole country udakula wenda bachi ubezero ali kukalonga ali kunchichi ali kuli wa sa uroba he's trying to save the people because the president has seen the gap auna gap by gap hapa
AIP sikukwana iyayi anthu akunena kuti fertilizer sakukwana mwayiwo pano vula ikugwa bwino fertilizer wala wambiri pasi chaka chino sikukhala njala ukamayenda ivili pakati palero ngati blanta umaona mmera wokoma kwina ngati kwathu kasungu chimanga chachakale chamanga chabwino so we going to have food. This problem imene takumana chaka chino ya chakudya chaka chatha chaino sikhalako because aikama interventions Fraser same kuona uja ma truck za nifika chani AIP akolowa pasi panthaka anthu akutira pasi panthaka kuti tikhale chakudya chokwana. This is the kind of president that we want, not the one that just says oh anthu ali mavuta anthu amangola Malawi ndi ovuta amadandaula zisonse amangolira basi ngwe timavara mati tukwana ma president money trust stupid makanga ni ngati nijeni mbalame mangoti ngwe. The president has never done that. He has never said Malawi ndikutsekani kwam ayi amadandaula unoza the whole day a president sabwera ro mungoninena ngwe chipita ngati mukuti musoma mafuta perani panse ro ngati kamoteseka kugunda sale na zimenezo amatilemekeza amadziwa kuti ine ntchito yanga niyovera zimene zikupeza ma solutions awa amatinyoza these problems that we have experienced today are the same problems that we have experienced over 20 years, 30 years, 26 years we have been experiencing the same problems. Mafuta, kachakudya, they have been there. When Malawi was complaining, amatinyoza amatiwana. Amatibanga challenge. Oh, what you fuel. And how much mafuta? And awangana fika musifuna mafuta. Nanga zigai, nanga transport, tienda bwanji upita ukagulisa mbewu zathu ngatulwe mafuta. Amanyoza. Today the president sakunyoza munthu chifoti walira mafuta. Akungona kuti orazanga tipange bwanji. OTSL government to government. OTSL cholinga choti mafuta athe. Amalawi tufuna president wotani winaso. And amene akutchulika awa kaya kuti amthalikawo takapapakali ni bad news. Azikangogona zinthu ngati sizazionaso. Kuti kupita ku conference nokabesa zitamaza sitizaziona because he will not go there. He will feel tired. You say nipite so ku Tanzania ndegeso nipite so ku Europe ndegeso 10 hours bora nizigona. We are losing things. Is that what we want? Sikufuna zile akaena ngara kabambe ni mabodza okaoka moto wa mapesi iwaja cholinga choti at all cost akhala mtsogoleri mwina zinkhani zawo zimene ku reserve bank iwaka zabwera zangu zika uko zinkhani zimene ku reserve bank iwala governor cholinga chimenecho. Otherwise alibe he doesn't believe in anything. He has no ideology. He can, as long as he would be a president, he can jump and say oh was so president kwa 40 nibita ndini ku UDM ajira nibita kontini. Don't need such type of a person. And he's a liar. He's a performer. He's not a performer. He didn't perform good Reserve Bank. He was busy cooking up figures. He was busy with, in fact, on the day of Chisango 2020, a lot of money was transferred. He's answering for those things. Let him go and answer for those things before we can give him anything. Not if you are no, he has to answer for those things. Otherwise, it's a waste of time. Why am I saying this? I'm saying this to conclude. We have a president who is vibrant, who is energetic, who is confronting the problems. On 16th September, why should we change and replace him with an old man that is just going to sleep and let and move on? Kuchitika mumakoti muzumaveka zinu mumakoti because zikadapirira koma zumaveka zinu mumakoti. Now you say are these the people that have surrounded the APA and these are the people that you want to take back into government? Seriously speaking, Mr. Kasagula aseka because when we were listening to the things that are happening, Zigamano court, you're saying what? So these are people that APM trust. They're surrounding him, they're taking him here, they're watching. Are we surprised that they were using TPIN? Yeah, right. To do whatever that. Now, this time it will even be worse. Because it's grown order. This time it will even be worse. Worse things are going to happen. I don't think Malawians will go back to such type of thing, such carelessness with our resources. We shouldn't. We don't see a bomb. Mr. Kasagula, Avula. Timati is just a minute. The quality of people that are surrounding APM. That's what I'm questioning. Okay, Avula. Mafula Nkari magesi ulendo na pita president ndi projection mena kuiona kuta msokolo afuna kubweresa
sustainable solution ya vuto limodzi la Malawi muno. One of the biggest problems is magetsi. Ndimuna musatu mfano mafano tufuna kuti tamva akuti 300 million ndiyo mwasainira president yolipire kumeneko kukhala magetsi. Ndeni mafunanso kuti pamene mukufotokoza point mukunena komanso 300 million imene kunati Super World Bank kunati ndalama ndi zimenezi nkuzisainira. Apart from kuti magetsi wakubwera, what other pachingamba tima actually low hanging fruits would that now mean kuti 300 million ndi imene yidu tsopano Malawi ayipatsa? No, jamba ndinene kuti akuti pa 300 million plus others we're dealing with a problem imodzi limene takati kulephera muzaka zambiri because Malawi is pamene lilipa one of the reasons takhala chete apapa pona kuti nali magesi wovuta. Magesi means expansion of development kuti zinthu zikulotukuka. So mwina the biggest advantage that we have in zimene akuchita chakwera panopa nzonena kuti akupereka long term solution kumagetsi komagetsi kuti kakhala nawo ambiri ndekuti we will be assured of the chitukuko kumapita msogolo. We will be assured of my investors akufunikaja assured kuti anthu tipange export ATM storage tikufuna ija zambiri ziyenda bwino. Now what will be the low hanging fruits amene tikufuna zambiri zimene zibwere kusata magesi because magesi ndi catalyst ndi magesi. It means people now come, my investors abwera, my industrialists abwera because be assured kuti ku Malawi kuli magesi 24 hours. This is kugila chito ma shift automating production will be very high. If production is high, it means with nafeso this is how kulisa zino zochulukira. We can do a few other things. We can go now into agro-processing. If ever no up to now, timagulisa zino jojoka umunda, which is a business. Timagulisa zino primary raw materials. Jojoka umunda, ukazigulisa. Tikamapanga zene ndikuti timazigulisa muchipa, because timakati sana pange value addition, sana pange zino zina zofunikira. Singasina pange value addition, ndikuti tugulisa nchito. Kuanza topanga process zomwe zija usati gulisa kono. For example, foja uja tibango tenga umonda ukasungu kuti pesa kuti ngongulisa kwa auction akupita kunja mena ngopita mabeo. Ife tufuna kuti azipita kunja tize josamo zingazira. Zimene zingatipindulire ngati zikukumbana that doesn't happen. Chimanga chomwechi tikungopitisa nandole mwe tikungopitisa mamoti timpunte bunobwino oti azipita kunja ngati dawo uloza kuti ng'ombe zina atapanga kale mixed sizimachitika muzindu zambiri zimene sitimata kuzipanga bunobwino. So tikakhala magesi okwanira zambiri zizitheka konkola. After all, ife ngati Malawi we have got one big component yabwino kwambiri raw labor cost kuli anthu ambiri ya Malawi amene amafuna ntchito anthu ake kuwalipira kwake omalipidwa pang'ono ndikuti anthu azitha kuzaona kuti tete tikapange ku Malawi zinthu tikazipangire ku Malawi tikazigulise kwina so that will improve our capacity kupanga produce zinthu kuchokera ku zimene tili nazo. Ndokeso aspect ya forex just odi kubwera pene. Yes, ndikuti forex zizikanga zikuti chiperacho and sitikhala ndindo lumeko yokuba ijo olibwesa magenerator ndino lumeko yoganiza pang'ono kuti munthu nguziwa kuti muli ndi masite ndimwati ndondomeko yokuba nanga magenerator aja magula petrol kupanga hayala kuwithira petrol diesel kulipiraso diesel uja vumama diesel yokwabiri sokano nanga ukawawerengera output ya mphamvu yakeyo imatipindulira kupanga chani. So basically ndio to win amatengapo change. I don't think chiwandrama so tikanangopita World Bank kumweko tindi masites ambiri amene tikana peza magesi. Yes. Right from Songwe. Yes. Misinji yatu ambiri. Yes. Tikanangokhala ndi kukonza kunobwino tikanabwesa ndakanatozera. But you decide to look for chinthu chimene singati kuthandizania. So when your interest ndio mafuna mpezepo change. And chimozi when makumba kaeregera tipangula diesel amalipira Malawi makosana amene ali kumene koko kuyambira minister ayo honorable Matola PS Chikuni Alfonso Chikuni
and the team there they deserve kuyamikiridwa tidzitha kuyamikira anthu akamachita zinthu zabwino osati mango yatsa magetsi nyumba kuzimitsa kuyatsa magetsi alipo magetsi alipo koda amene akupanga zimenezo so I'm giving them credit. So from me to Honorable Matola, PS Chikuni, he's the CEO of the ministry. Yes. Secretary of Energy. Secretary of Energy. Yes. He knows what he's doing. He knows what he's doing because the results are coming out. Truth be told, he knows what he's doing. You know, engineering, it's all voter. But to have an achievement like this over 4 years and the kutsogologo kumaoneka so zithuzi ngati zimene kumaziona azikuti ana maskulu cha this is worth kumayamikira so ena mangona zola kuika ayi kuma apapati yamikire zola tiyamikira mazo sezichitika chifukwa cha utsogoleri ucha achakwanena kuti ma systems takonze let aliyense azigwira ntchito yake moyenerera kusiyana kwa central midfielder ora kudziwa kuti I'm in control. Ndi central midfielder ongodziwa kusolola kumene kwako. So inde yakati maka just me apa matsandi 1 minute pasawe yakati for energy kuti mukayangana ngati mukumbukira kuti wino ine sindi kudabo zimeza chitika chifukwa posa chedu apa a president ananena kuti ndikupita ku Germany za sitima ya panyanja ndi tiyakhala ndikati ku Germany and aliyense akudziwa kuti kumeneko kudakasaidwa pangano lokonzanso ntchito lake services zichataka mbakale kuti munthu adziyang'ane kuti kodi uku ndakankha koma china chofunika ndi chani maulendo apanyanja ndi chochipa kwambiri chimodzimodzi njanji mwandimvetsetsa njanji ndi maulendo apanyanja ndi chifukwa chake ulo akatundu wonse amene akubwera kuno ku Africa kuchokera ku mayiko akunja magalimoto za zitsulo za chani amanyamula pa mastima akuluakulu chifukwa ulendo wa pamadzi umanyamula zinthu zambiriso komanso ndi wochipitsitsa kwambiri mwinaso kuposa rero yes kutanthauza kuti mungoganizira kuti fetereza wachoka kumusi kuchoka ku Nakala uku afika paliwonde apa paliwonde tikukweza pa mastima ulendo kuchitipa ndiye muganiza kuti kuchoka paliwonde ukafika kuchitipa kukaronga pali maboma angati ndiye kuti lidzidyetsera kuchoka apa akuthula ngati tikugwiritsa ntchito nyanja yathu moyenera koma zimenezo sitingakwanitse singachita panopo pa chifukwa chani madoko onse amene kamuzu adasiya zichamba kamba chochi zicha kuchikoka kuliwonde kuti zonse zidaonongeka kumango yangana zonse zichangwangonongeka mpaka ufika povomereza kuti sizingagwiritsa ntchito idzi basi tiyeni tingopatsa anthu ena adziyendetsa zina mafuna kugulitsana kuti ngati kuti uyavomera kuti ineyo mkazi yunda kanika kuti msamale ndi achimwene kwatilireni m'malo mwa ineyo kadziyendetsani banja langale ndi zimene zinachitika zimenezo so mujalambira kwamba muja magetsi mayendedwe misewu fetereza agriculture zonsezi zimene tikuona kuti zamba pano pamene atakugwira sodwapa zimenezo ndezi chatakhala tikunena kuti broken systems kumanganso nsanamira za chuma cha dziko linolo nsanamirazo zimenezozo mwandipetsetsa kale ndiye tikapanda kumafotokoza anthu amene ayenawo dzasamalira zimene zizi amene ndi ana amene ali kusukulu lerolo sadzadziwanso kuti kufunika kwa ichi nchani ndipo ukapanda kudziwa kuti kufunika kwa ichi ndi chani sungathe kusamalira sungadziwe chifukwa kuti sukuzwaso phindu lake lomwe chifukwa kuti kukamba zimenezi kuti nizofunika kwambiri chimene chija adapatsa kaliri kaya chikontrakt imene chija sapita mthaka adapekana of course apita kanthawi ndithu mwakidwe kuzunga rada binyolise of course nyolo mwina pale ma agreement pas grid mastimena anyo adatakoza mabodi zili pali binyolise stapa mwina lipita kwa inu Mr. Kasakula kufunikira kwa ma executive orders kumene mkwantundu wanchifana alipo ndithu koma tango khanga tango ndiwofunikira kwambiri ukanenene ya manzi ngati pali chimene amalawi dziko lino tikupanga anthu underutilize choti tikozotithandiza inaso uthandiza wake ufana naso ni migoli imene tupanga mamiliyoni amene tikupezawa uleti Malawi the way we are underutilizing tisati kuti tapeza plan tikoza upeza ndalama zambiri kuchokera kuleki Malawi we can irrigate more important transport for districts along the lake
mgwirizano umene atisa president panalibe transparency zizoti kapena dziko limapindula chani. It's like uza munthu wina ulibwera uzayendesa banja langa kapena uzayendesa gamoro yanga koma iweyo suzoti kuti azikupasa chani profit zingati gamoro ulipatsa umayendetsa one of the examples ya routine ya TB ndimene yokatenga munthu winako tiyozendesa zinthu baleki Malawi panopa baleki Malawi pacha sipe ndiyomweyo ilala yakalekali 1951 no so yo aikapochani just running our resources aikapochani but there's nothing that has happened. Sili kunyoza so ya. Sili kunyoza munthu but it's true. Have we seen a new ship usesema ilala? No. Yomwe naonongeka tendere nde basi siku zasodiri kuti tendere yonse. We haven't seen anything at all. So good decision zisithe. The last point we are underutilizing Lake Malawi. And when I see this like this from the president, it means now the president is paying attention. Pay attention to Lake Malawi. Transport, tourism, ulimi. Pay attention. So, good decision. In a minute, another one I don't know. Ndibafati kuseneso tamvaso kuti anapempha kuti ada unfreeze ma assets in the account yawo kuti mwauza ku court kapena there's no power to order the court to unfreeze the court. That's why he called it illegal. I read that decision. He said I refused to this illegal, the illegal agent. You all are deciding fraudulent. Reading the president, I get passport. His legal problems have got nothing to do with the president. It's nothing to do with the president. His legal problem. Mavuro, Kagulima certificate, I was only land what I am. That's his only problems. He should do it. Actually, to even write the president, in fact, the president opposite decision. And then Masa after the distance. And then they after the distance. That's not the people that surround him are Peter Tariq. The caliber of people that surround Peter Tariq. It's highly popular. When I was reading the reports of Court, even in minutes, I was saying this is the quality of people that surround a former president. Now they want to put that our we so that as we go, as long as we are seeing this. We should just ignore them. We are seeing this. Mr. Gasagula, yeah, nimafuna bobo analakuitsa chisale kupempha kuti bwana so the president has got nothing to do with those things. The president is busy running the country. So you can't be sending Zako. You have who does he think he is? The president Bangani feels his money. The money is being investigated and there are court cases that are dealing with that money. So how can the president stop that? Comment ça mamora a president zikana za federeza za njanji za madzi za magetsi za kubangazi azikana za mphumodzi umuntu anapempha ndeti kuti azikana za mphumodzi president said. What I'm saying is it was business. If you remember, it was business. Senseless. The president cannot get involved with his own court. There's separation of powers. The courts are independent to deal with it. Let him tell his lawyer other parties are having obligations. They should be able to the courts to unfreeze it. Chabula mvula inasa kuti a president nakuti ogwira so ntchito ina ma specialized doctors akwezedwe somaudindo. That's one of maojeni akuti akwezedwe somaudindo. Just a minute mvula pepani nthawi yomwe atichita another directive, another decision of president. Would my doctors did my directives engagement the ponyera my doctor the kabuka in dangerous speeches, my engineer, my doctor, my professor, and them. That means if they do my repair of what because we don't look after them. They run for the going around there, and we're not considering living some camera. So I'm a repair of one the same, Ziko House, Ziko House and Katikwaya and Yabino. We'll say, I'll put out what as a funny university energy, I will put more good. So Maganizo, organizer, and Gabino, and the executive board, they could turn this up because if it is just left like that, it means that it is not treated more minimum areas. So it is just one step forward with the society actually, the Zipanga recognize
anthu malinga ndi ma specialties awo ena ndi anthu oti ali ma skills apamwamba kwambiri manena kuti azitipanga benefit ife manesi anthu azitipanga benefit ife koma ngati sitiita kupanga choncho kukhala brain drain anthu kuchoka kuno kumapita kwina aphunzitsidwe ndi ndalama zakumalawi zimtongo ukapitirira anthu ena so that is one way of trying to arrest brain drain kuti anthu amapita ambiri so yangokhala ngati start of point koma mwina anthu ena apitirire kuza kusukolo nkhani yankulankhulapa zanga ndingopoyapo mawu pang'ono ngati concession ya njanji ya lake service mwina imene nje inayo ngothandiza napo kuti ino matithandiza ifeso tikuthandizeni mwina muzipeza scratch my back and scratch it. It is rooting, I'm saying it was rooting. Because when I pay transparency popanga award concession and then most of the other concessions are able to Malawi what maone amena pasidwa ridiculous. Even my structures ena kanzato when some sort the mashops kuru kuma this is the Malawi anauza kuti land yo sidina kupase koma anthu atenga labisa so when I executive orders zithandiza my executive orders zako president ndambiri I would suggest Timvetse mina ndi anthu ena nzanu is a kind topic because pari ena ma executive order amene akuthandiza kupanga bundles zinthu zimene zinachitike bwino pari ena ma executive order amene sanasatiridwe kuti our president ananena pangani ichi koma amene ena kuti akwanise ma executive order sakupanga I know my fellow panelists here anayamikira Minister of Energy and anzawo wachikuni yes, correct. I think innovation, but it is ridiculous kuti mwina mafuta kutoka kutanga kusafika kumalawi kuno atenge 2 months. That's the problem. That troubles me because I'm on my filling station as if mafuta wakulibe, mafuta walipa kutanga. Yes. How does it take us 2 months? Transport. And my filling station. Yes. Meaning therefore, and just one akuyana chakwe. So that's sabotage. There's a topic better than chakwe zina ziliko bwino with good intentions. They are not delivered to the point, to the spec. Kuti ndufuna mafuta andu anga samavutike ndapanga G2G. Therefore, that G2G must deliver zinto on time. And now. So for me, yes, Matola gets the kudos. Chikuno gets kudos, but I have problems. I'm troubled. And therefore, we want to must crack the whip. A year of Jisango, it should not sit on such individuals. Individuals, Akuipi Sambiri, Miri President, the Katakulete. So, we should encourage they can be and I think it will help us sell the car for me, I'm still troubled to see vehicles on the roads when we know the president yes, ngati anakulira ndi njala kuma chakudya chilimo wina akesa kuphika munthu ayoyenerera kuti ufa ulipo nyemba zilipo mafuta alipo makala alipo koma what is happening kuti ana azita ndi njala chabwino mmene mafotokozera vula akuzika chapa kwana chabwino ndimachitira nthawi papa kuti you have suggested a very interesting topic kuti kubwera I think tizayambira imeneyi koma ndikamikeni kwambiri Mr. Mpeka Sambo nali limodzi program ineyi komanso Mr. Mvula as usual zikomo kwambiri nali limodzi komanso Bambo Kasakula zikomo kwambiri nali limodzi program ineyi ya Timvetse ya tsiku la lero pamene ponso pamene tamaliza program yathu ya lero ya Timvetse kuchokera kuno kwa MBC timakupatsirani pano pa TV MBC TV komanso pa MBC Radio 1 ine dzina langa ndi Timothy Kateta kuyamika nonse kuti munali pamenepo ndipo tikufunani zabwino zonse.
0120279 Again, the number is here, 0120279 Please note this number is not accessible outside